Aji ampun kejut. Ibu Aji ya, masker Rai ampun kejut. Nggih, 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 nah. Alon-alon kan ya. Oh, Aji. Aji. Mangda bos-bos, mangda prasida, raris tunangan Ida Batara, ngranjing ka jeroan pura, malih bos-bos, salah. Raris pepatih-pepatih mangda ngranjing ka jeroan pura. Inggian upakara sami, upakara durus ngranjing ka pura dumun, ngranjing ka pura sami. Pepatih-pepatih durus ka ajeng, ring ajeng. Sané nénten muat pakaryan, meneng mapos-pos ring jaba tengah, mangda undakan Ida Batara. Ledang, ledang. Ampun, ampun, ampun. Sampun, sampun. Nggih, sampun. Ya, Bang, ya, Bang, ya. Ampun, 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 ampun. Sampun sami, jani sampun sami durus. Umah Ida Betara malinggih ring Balé Panjang. Aswani, ambil aswani. Ambil aswani. Bagus. Tangkil bagus. Mundur mandan, mundur. Ayo. Apa ini, apa ini? Nika ring sisi kangin, Ida Ratu Gede, ya. Ring sisi kangin. Ring ajeng. Aduna titiang raris ring pamedek sinareng sami semeton titiang saking Baler. Riantukan Ida Betara sampun prasida malinggih napak riki ring utamane mandala Pura Manik Tirta Sari, inggih Ida Ratu Diah Kati.